Biyag ti tao. Sinaam day di alalaki, Christine. Tano di mo sinaan, nasaysaya at lang agsardengkan nga agadan. Mama, ay ayatat ni Ronald. Makauray day taiha. Adal pa'y ti unaem a panunutan, Christine. Ubing ka pa'y. Mama, Agpili ka. Adal wenno day jay a Ronald. Aso inuwar ti pilyam, love. syempre si ka Ronald. Ay ayatan ka. Diyak kaya ti maisinakan ka. Oh, agyamanag. Kasano? Agtaray ta ka din? Wala, makamuditan. Mama, awanan dagiti kawas ni Christine ijay kabinet na. Talaga natangken ti ulo day di akapsat mo doon. Sukir a talaga. Napananangatan, Mama. Sa dino pa'y kuma. Simurotan a iti day jay a lalaki. Sayang ti panagadal na, Mama. Mas pinili na ti boyfriend na ngam tinapintas a masakbayan na. Bye-bye amno kasta ti kayat na. Ay na, talaga pagpungpung tuutan nakday di akapsat mo. Anong santang tagabang iti pagnalan ka dito sentro, Christine? Wan Ronald, basta kadwa ka. Diyak kaya ti mayadayukan ka. Basta agmatkin ka, Christine. Ngam, kasanong ti panagadal mo? Naimbag ka niya. Kapag tuluyan daklat tangag eskwela da mamakin papa. No siyak, diyak kaya ti mang namnamag ka ni mama. Ipakita ka kabaila kapagadalan ti bagik, nga uray sandap at tulungan. Christine, Ikarigata kapagadalan ti bagik Ronald. Ngamin, talaga akayat ko ti makalpas iti panagadal ko. sikat mo, Christine. Ngam, awan may ipanamnama katulong ko ken ka. Pagpadatamat nga agad adal pa'y lahat. Makan lang, kan abang ta dito iti maikarik a mailibritin ka. Ngam no ti pag-tuition mo, jak may panamnama. Sige, okay lang. Mawatak magkiti Ronald. Ado ti pamuspusan. Siyak ti makaammo iti dayta. Hello, Christine. Ayan mo. Dito dagusmi ka ni Ronald, manang. Anya? Lukas na. Talaga nagden na kayon itinobyong? Wan, manang. Ala, kasanon nga iti panagadal mo ading ko. Sayang tinarugyam. Di ka madanagan. Makalpasak latay ti panagadal ko nga uray saan nakatulungan ni mama. Anya? Agawid ka nga minan. Ituloy mo ti agadal. Agawid akman kun saan. Ituloy ko lata ti panagadal ko, manang. Pangalaam nga rod iti pag-iskwelam. Ado ti mamuspusan. Problemak daytan. Christine, Isong ibagam ka ni mama, tauray di nakpagadalan. Kabala kapagadalan ti baging. Amok ngamin nakaguran ako ni mama, gapoy ti naramid ko. agsarita kayo kin ni mama. Agpakumbaba ka ading ko. Tapno pagadalin na kalat na. Nga uray kasta ti inaramid mo. Ay, saanan manang? No di na kung kaya tatulungan, di salangan. Anya? In black nak Jacobsat mo. Iso adyak makunta. Binagbagaak, mama. Yung na nga to at talaga ti pride na. Saan na kano nakasapulan ti tulong yo? Taam mo na anapagura na kayon. Kayat ko kumangarod na makasarita. Tapag tuluyag lata nga giskwela. Ngam in black nak matan. Nangato ti pride na, mama. Di na kano kasapulan ti tulong yo ken kwani. Takabailan na kano ang pagadalan ti bagina. Hala, palugudan tano adya ti kayat mga arabitan. Yakmat agsarday amang bagbagakan kwa na. Ngam talaga anatangkan ti ulo na. Talaga asabali ti ugali na. Nangato ti purwana. Estudyante pa'y laeng nga madlawan anang ato ti purwana. Kasanun tulangatan no maisan a professional. Ay, ngam sapay lakuma ta saan.
Nagkapwam, Ronald. Ijay balay. Napan ko yung nalat ipagbayad tayo ti abang ta. Nasaya at mat, tani. Damdamagan da iti ti abang ta. Ala, inka nga rod iti din, love. Masaya ako at doon pagbayad yung Kristen. At ang amin pangusara kay di kwarta. Pasensya kayon, no kanayon ama delay ti abang mi, Tata Fredo. Okay lang. Aywan. Ang may masaka ka di manang? Primor de novio? Wan, Tata. Napan nag-eskwela. Sika, di ka giskwela. Nagsardangak pa'y. Awan nga min kwarta busbusag, Tata. Abay, di nakatulungan di novio? Saan tagad adal pa'y laeng? No makalpas to siguro iti panagadal na, mabalin at tulungan nak to. Kaanong to pa ngay? Mapapanan ti taon to na. Sayang, di mapalabas at taon ang may standby ka. Wan nga rod, Tata. Awan mo't pangalaki ti pag-eskwelak. Nagtalawak nga mi iji balay mi. Ta sana kaya ti inak ti kaadar nobyo. Anya, et mo trabaho, tapno makaurnong ka iti pag-adal mo. Anya trabaho, Tata? Para linis, kan para loto, kan para labamot na. Sa dino? Dito'y balay ko. Pimanaw nga minang tibabaw na. Diyak pa'y nakasapol iti kasukat na. Ay, o sige, kayat ko, Tata. Istambayak mo't la ita, isong agtrabaho aklangan. O sige nga ron, mangrugi kan inton bigat. Antagan ka, no kaya mo tagkatulong, Kristen. Amangan mo di mo kabayla. Kabalak. Saan mo't ang narigat ti trabaho iti balay? Alang nga rod, sikat makaam mo, love. Apaman amal pasak na aglaba. Agdalusak ton diti balay na Tata Fredo. Tapno makaina na ka masapa. Ay, nagrigat gayam tagbalin ababa unay. Ngam, anusak tapno makaurnungak. Kat maipakitak ka ni mama akabaulak tagbiag nga uri awanak iti puder na. Tulungan kan haglaba, Kristen. Ha? Ay, saan ang Tata? Nakababain mo't. Masya na kami kayo ka. Kaslasan ka na iruwam iti trabaho. Yan, saan mo bagay tagbali na pabaw-nan? Ngamin, nakapimpintas ka. Ha? Amom, nag-asa tinobyo ngayon ka. Ngamin, nagagat ka na pintas ka. Ni, apeng inig ka man ti imak, Tata Fredo. Kristen, nagpintas ka. Diyak ilipa ka. Tamo pa ilapan na kita ken ka. Agayat ako ngayon ka. Ha? Ngam, adan nobyo, Tata. Saan ko maasyak Ipa ay ko amin nakasapulam. Di matkat mo ti makaadal? Siya, timang paadal ka nila. Nulakin dit umanugot ka ang makirelasyon ka niya. Ha? Saan ka nga apurain ang mga kalon kanya, Christine? Ikan nga itigundaway mo panunod. Kat agbalin kanto ang naragsak no makirelasyon ka kanya. Ngamin, itad ko amin ang kasapula. Pagadalin ka, ikan ka itikortam. Kan ipahay ko amin akidawam. Basta, kabagilaklakit di nga ipahay, Christine. Kristen, apa hindi ka makain nga? Balikid ka, balikid. Di ka kadipay makaturo. Saan nga ron, Ronald? Anda ngamin pampanunutak. Anya ti pambanunguta. Kaya't ko tagtuloy nga ag-eskwela. Anya? Apay, agsublikan ka ni mamam? Pagadalin na kakadiman, ha? Saan? Pagadalag ti bagik. Anya? Kinasaritan nak ngamin ni Tata Fredo. No kaya't ko kano nga ituloy ti ag-eskwela. Mabalin nak kano at tulungan. Basta ikarok, babaan ti panagkatulong ko kankwana. Yung amangan na marigadang ka. Saan? Kabailag.
Nalakalaang dayta. Kita, adakin ka, Christine. Ngam lumarigatan ka. Oresan pa lahat. Kabailak ko nakmat. Promise. Ay, masayangan nak namin iti aldang waglabas sa may istambayak. Iso nga'y karigatak tagtuloy nga ag-eskwela, Ronald. Rimuaran dyan, nobyo. Wan tata. Ano basta? Agmay masa ka manan di tatagusyo. Wan tata. Kaya kasama. Nakapanunod ka? Wan tata Fredo. Anyat pangadang mo? Umanugot ak iti singasing yo. Asayat mo, Christine. Para itinapinta sa masakbayan na ito. Basta, di na ko maag-agawan ka ni Ronald, tata. Namin ay ayatag unay tinobyo. Ah. Ay. Hala. Awan problema iti layta. Basta agdungpal kay ti amin na kayat ko, okay? Wan, tata Fredo. Di na ko nawagan iti tata. Agayan ayat tan, Christine. Fredo, kanya. Wano, Fred, no iso. Ha? No kahit mo takin roll, ikan ka niti kwarta. Sige. Aginrola ko iti kabiitan apanawan, tata. Ay, Fredo. Okay nga, Rod. Mabit lang. Tayo nag-alayan ti kwarta. Fredo, mapana kundi tadagusmi. Amang ano sumupod ni Ronald. Madamdama pa eh. Nasama pa, Christine. Pang-aasim, tadi mo pa'y ukasan tinairot nga rako ko ganda. Amang ano sumangputan ni Ronald. Nasapa pa'y kunakman. Madamdama pa eh. Kaya't ka pa'y nga arakuban, Christine. Ha? Di ka mananaga. Tanayunak ti kwarta nga itag ko ka. Ikan kan tumanan ito sa mga. Amang ano maibos ti kwarta. Saan? Ado ti pagsapulak. Iso nga ado ti pagingkamak. Fredo. Inkanto gumatang iti kagawa ma. Napinta sa kawas, bag, sapatos, kanta Dubai. No kaya mo, kuyugan ka nag-shopping. Ay saanan. Amang ano da makakita ka data. Kat ipulong na ka ni Ronald. Sige. Di ka mabali napilitan, no di mo kaya, Christine. Agawid na, Christine, ha? Papayaban nak ni Mama. Ikan nak siguro iti kwarta. O sige, Ronald. Aganad kay ti panagawid mo, ha? Kaano ti sublin? Ito mamin sa nabigat. Taon klase no bigat. O sige. Pasensya ka na. Dati kami kumulungan, Christine. Namin, saan nga mo dagiti dadakkel ko ti may papan ka data? Ti amuda kat nabayagan na sininahan ka. Kan di mo, nagdintin na tagayang dito boarding house. Okay laang. Maawatak, Ronald. Aywan, nangalam di na pantalon kan sapatos mo. Kabarbarumat. Kwa, ginatang ni Mama. Regalo na kanya. Basta, Pasensya ka. Tadi ka maigatangan iti kagawaan. Di dakot namin ikan iti adukwarta. Allowance ko lang kan pag-abang tatit itid da kanya. awan problema, Ronald. Makagatangak tumit laang no makaurnungak. At iti bayad di abang ta, Christine. Ingag bayadan kini Tata Fredo. Apay nga itakalas mangpat. Naglangan kan iti klasem itang nga aldaw, At ang inaramid ko dyan balay. Hingga iti dinday ti abang ta. Awan ka di babaim, Ronald? Ne, apay akas na titang damaga. Apay ko mga babae, si kala, hindi eto. Sigurado ka? Apay akas ta ka. Saan ka matasigot akas ta? Di na pagkatatapan iti madidi. Awan pang gapo magatap iti dakas kanya, Christine. Taawan nagbaliwak kan ka lang. Nabara akanayon ti panagayat ko kan ka. Idulin mo dito kwarta. Tamani po dito. Saan kayon nga agbayad iti abang yo, Christine? Anya?
Sigurado ka, Fredo? Well, libre. Di pag nagdanda dito pala yun. Agyaman ak nga rod no kasta. Aywan, remote ka din ni Ronald? Wan, nasapa arimwar. Tamasapa ti klase na ita. Sige, anya nga oras di klase? Alas 10 pa eh. O sige, tayo itulnog ka niya pagkatalan niyo. Di ka matalangan? Awan makakita kan ka ito nagtilugan ko. Tatinted, titawa tilugan ko. Sige, makamu ka, Fredo. I love you, Christine. Sige, tayo nakagdigusan, Fredo. Mama, pangikabila ka dagiti gamit ni Christian. May ibasuran sa amat din dagito'y daduma. Dinansan usarin dagito eh. Ay saan adon di mo ibalang na kita. Tama nga no sa pulan na ito no agawin. Kaano nga tanga agawid ti kabsat ko, mama? Patyak nga agawin tumatlang na ichay. Oh, kailiw ko hindi kapsat mo. Saan ka di nga'y mawawakan ka? Saan, mama? Jakmat makontak. Ay, sabay kumata na saya at ti kasasaan na. No kumata agawin, awatag magka. Pagtuluyak nga giskwela, no kayat namanan ti agadal. Awan ka diti plano nga agawid iti balayo, Christine. Anda, ngam saan pa'y lang ita, Ronald? Agawid akto no nakalpasa ko iti panagadal ko. Sigurado, agdanda nag-itantiinam ken ka. Kastamot ng tikapsat mo. No naawatan dak kuman, saan nak kumapimanaw iti balay. Basol damag laang no apay ang nagtalawak. Didak maawatan. Nang runa ni mama. Ay, nagdalanan na matikastoy. Nagayat mat iti ka ubingan na pay laang. Ngam no apay adi na ta maawatan. Ala, di mo pala panunutan tinang. Taamangan mo, ma-stress ka lang. Adawag ko. Ni Tata Fredo. Hello? Sige, Tata. Umayan. Bye. Anyat imbaga ni Tata Fredo. Anda ka nung matitod na. Mabit lang ha. Inakalaan. Ni, agin inom ka matkayam, Fredo. Wan, pagpalabasan iti oras. Ala, agtugaw ka, Christine. Anyat ibagam. Ibagam kumantag subliak matla dagos ti tadagos mi ni Ronald. Basta agtugaw ka. Kat ka makasirita. Mailiwa ka makinistoryakan ka. Fredo, amangan numakadlaw ni Ronald. Ayabam tinubyom nito eh. Tapno awan ti pagdandanagam. Anya? Alan, ayabamon. Tagsango kami ngagsyat. Urayin kayo. Agkuluak no di kagtung politikahat ko, Christine. Sa bali ka makaon. Abay akas tamat ng tibagbagam. Makapasakit nga mintirik na ter aramidan. Basta gisawo ka, Ronald. Awan lakit, Ronald. Iparubam launay kanya ka napat patagawang dahi kaya lalaki ngam siya. Ha? Abay, ikat katangar na kahit ikagawahap. Laglagi pa nga abang lang kan makan di libre na kan ka. Ado nga abang timait itad ko kwartakin ka ngam dahi kaya lalaki. Fredo, ibuy-buy mo ka din dagitit itad mo akwarta kanya. Saan? Ipalpalagip ko lang. Tapno amom tagpreno nagsaw ka. Kita matbas ita, no adda masakitang iti isawang mo wan mo awan. Tapno na, Christy. Ag-imunak. Pag-imunak na dyan, Ronald. Iso pa nga asin ta sinaamon. Anya? Biyang di tao. Atlo na, Christine. Ag-imunak. Pag-imunak na dyan, Ronald. Iso pa nga asin ta sinaamon. Anya? Sana mabalin. Diyak ka pa ilan na sinaan tinubyok. Ay ayatag ni Ronald.
Christine. Kan may sakbay nga inaklon ka. Sigudan nga amo mga adan nobyo. Kan na nampay nga okay lang kan ka. Nga unay... Auston! Ngasi. Di mo dagdagan tipan nakapasakit ko. Sorry. Gamjak gaya magkabailan nga adda kay nagaw ko kan ka. Kaya't ka bukudan, Christine. Lading itak. Ngam ni Ronald ti ay ayatak. Kasanuak na yan. Saan ka nga'y ayatan, Fredo? Amom ti makagapuno apay anak relasyon akan ka. Abay, di na ka di masusuro nga yatin. At doon akin na imbag timparik na kan ka. Yung talaga ka di adi nakmayat, Christine. Ayayatan ka, Christine. No di mo kayat nga agsinat ha. Di mo pakibiyangan ni Ronald. Gamno ko na mapagimunam. Kayat mo na sinaak ni Ronald. Lading itak. Ngam na saysaya at lang agsinatan, Fredo. Saan? Di na kasi na, Christine. Napatag ka una yan itibiyag ko. Daglakit di ka ba ilan na mapukaw ka kanya? No kasta nga rod awatem ti sitwasyon ta. Di na kami pakibiyangan itinubyok. Awan mat siguro ti makunam kanyak. Tar aramidak mat amin apagayatam. Narabyan ka manan iti ayan ni Tata Fredo, Christine. Ayat inaramin mo dyan. Pagkwa, nagdalusak kan naglabaak. Kunam naadala itad na. Ngam pinagtrabaho na kamat gaya. Ada nga mi na ipagkana kanya. No kayat ko kano nga ituloy ti panagadal ko. Tulungan nak. Basta agtrabaho ak di tabalay na. Kan na ko nanapay alibre ka nung ti panagnaid ta di ti balay na. Anya? Agpaiso? Nagsingpat matay? Wan nga ron. Isong agenrola kon. Kat iso ka nun ti makaamong agbayad iti tuition fee. Agsingsingpat nga nga ron, Christina. Tapno saan amang tulong ka. Kan tapno libre ka na yung ti abang ta ditoy. Kumusta ti panagadal mo, Christine? Nasaya at mat. Umadanin ti panaglapas dito a semestre. Agadal ka nga roda na imbag. Tapno makaturpos ka. Wan, katagyaman na kititulong mo. Wanan yaman na. Christine, mabaling ka di adito'y balay ti pagturo gamita. Ako. Ang mga numakadlaw ni Ronald. Ibaga, mamapan ka itayan ti kayo mo. Kaya't kagami na makalanglang ang mga rabi dito balay. Tainton bigat, ikan ka malan iti kwartam. Sige. Padasat nagpakada ka ni Ronald. Apag iso nga ron nadda pa panam, Christine. Tadamot pa panak. Sa dino, Kwa, medyo balay di barkada. Kasangay na ngamin ita. Ay ayaban nak. Umiyana ki jayan. anya. Sige nga, Rod. Basta masapa ka nga gawin din doon bigat, ha? When, love? Ronald, aldawan. Ape, di ka pila bumangon. Intagi skwelan. Ay, joke sa marak, love. Adong tilangan ko. Gan, adong tibagsak ko. Gusto masaduta ko. Anya? Ape nga'y. Asa na bali? Tagad-adal ka matan. Anya? Ora jak makaadal. Basta makaadal ka. Okay tayo tan. At least, adamay sa makaturpos ka tata. Ngamsayang ti panawan. Kandi mat adara paap mo ikibiyag. Sa tuta ko, Christine. Isa si kalabtan tag-eskwela. Pamanawa mo day jaro. Tad di magkaya mo nag-iseskwela. Di mo't imbaga ka di mo pakibiyangan ni Ronald. Ha? Tilang may papan ka data ti pakibiyangam. Bye-bye am ni Ronald. Kaya mga ron asikan to timang biyag kin kuha na. Intun adang trabaho. Okay lang ang kanyak data. Basta saan kami nga agsina. Agawid ako tanagatang kunti gagarap ni Tiplaza. Bye! I love you! Ni Ronald tayo dyan.
Ti awanan pa in. Sino di babae ngay nagkamit ibibig? Awan! Kayong ko lang dayjay! Ulpad! Alay ko! Di lang basta kabil-kabilin na na! Ronald! Kita ka man langan, makapawan kay Triganas! Ronald! Mabit lang! Ronald! Nasayata nagawid ka. Api adi ka nagawid ni Darabi Ronald. Napanam. Nabisi kay tidalan ko! Nangan ka din. Nakaluto akon. Igawan ka tamangan ka. Imaya! Tapno may ko lang nagitikawas ko. Tapumanawak dito yan. Anya ka din dito ngay bagbagam. Di na kumamat panawan ah. Agsingatan! Tasaan akong anaragsak itidanam! Wen! Tagdan sa bali ang babae! Wen! Ata! Kat nasingsingpat nga dayon ni Laningam si ka. Kan kang runaan iti amin. Ato ti kwartana. Aniya! Apa yan nakaramit ni Ronald ti kastoy kanyak? Di ka nagsakit, Kristen. Di mo sangit ang dawan serbila tao. Nabayag gaya man nga alilawan na kadayja tao. Ijak ni namnama ti kastoy karamidan na kanyak, Fredo. Nagsakit. Ala, nagsangir ka dito, baka. Adda ka mga bingay kan ka, Kristen. Adda ang mga ayat unay kan ka. Ayayatan ka, Kristen. Agawid ak balay. Nakailiw kong damamakan manang ko. Kuyugan ka. Sana na. Ang batikan. Pangasim. Agsubli akong kada mama. Total. Nagsina kan imatan ka ni Ronald. Diyan kaya nasubya ni Fredo. Diyan kasapulan ti kwartana. Tagsubli akong kada mama. Kat ni mama timang paadal kanyak. Ay, kumusta nga tamatan da mama kan ti kabsat ko. Nabayagan na jak nakit-kita ka nakasarsarita ida. Kailiw ko idan. Ani, nakasangkot akmat kaya man. Para! Dito yakon! Nasaya at tanagawid ka. Diyak amo ti pangkontakakan ka. Iso adyak na ibagbagati ka sa saad ni mama. Apay akas tamatan ni mama. Nakadalitan ti inata, Christine. Saanan ang makasaw? Taparalisado ti bagina. Anyan. Mama, pakawanan na ko ma. Sorry no pinanawan kayo. Patpatgan kayo unay. Saan ako na makatrabaho? Tabang bantayak ni mama, Christine. Naibusan ti kwarta ni mama. Pinagpapaagas na. Manang, Sika, kumusta ka matan? Kumusta kayong kinirona? awanan manang. Nagsina kami na. Pinanawan na kon. Tainsukat na kon iti sa bali. Anya? Iso nga agsubli akon kada kayo manang. Ngam... Diyak na yung pagarup akas to'y gaya man ti kasasaad ni mama. Agsubli ak iti syudad tayo nakituloy ti ag-eskwela manang. No, kasta. Intuloy mo ti panagadal mo. Uwan manang. Nangalang am iti kwarta mo. Kwa. Agtrab-trabaho ak bayat ti panag-eskwela ak. Nasaya at no, kasta. Tani, di ka pa'y matulungan. Nagsarda nga ka nagtrabaho. Oh, agyaman na ka. Nagsubli ka kanya. Kaya kumusta da, mama? Nakadalit ang tiinak, Fredo. Saan na makakunail? Anya? Masapol ang makalpasa kiti panagadal ko. Awanan kwarta ni mama apagadal ko. Iso atulungan na kumalata para iti panagadal ko, Fredo. Kastama ta talaga. Tara kami nagsahan. Nagkulang kami ngagsardeng kang eskwela. Agyaman ako, Nay.
makatawon lang ang durayan at turpos kan. Uwan, kat anusan nakapagadalan, tagsubali taktukan ka, Fredo. Baro ano meron ti mawawag ka? Sino nga tada ito eh? Hello? Hello, Christine. Kumusta ka? Ni Ronald dito eh. Ha? Apay ngay mawag ka. Anyat masapul mo. Christine, sorry. Pagawanan ako ma. Agsinublihan tao man. Agsin noblenta. Kalpasan na. Lukwan naktumanan. Isukat naktumanan. Love ka lang ta, Christine. Agkita ta ko ma. Ha? Kaili ko na yan. Please, agkita ta. Kahit ka makasarita iti personal. Sige. Sa dino ti pagkitaan ta. Papalam, Christine. Malama na. Andal mapan ko gatangan ni J Plaza, Fredo. Agsubliak matladagos. Itulnog ka. Ay sanan. Agsubliak matladagos ko nak. Promise. May liwakunay ka, Christine. I love you. Apa yan naaramid mo ti kaschikan niya, Ronald? No amumla ko manugasan o ti pan nakapasakit ko. Ala, pakawalan ako, Christine. Sorry. Kat, anya ti planom ita. Nagsina kayon iti dayja alani. Saan pa'y? Diyak masinahan na iti. Taidil-dil na tibagi na kanya. Anya? Apay nga rin nagsarak ta. Kunak man nagsinublenta. Katuan man. Ngamin, sikat mas love ko. Nang namnamak man lang na marunusan ti amin kadata. Ngam di kay pa'y matgayam nagsinay ti babaim. Sana bale, tasan kami pa nagkasal. No talaga, adata tinaikarit itong galmaysa. Agsabat tulad talaga iti dalan ta, Christine. Kalpasan na iti pa nagsarak ta. Agawit at maninidya balay dalani. Anya? Ti awanan pa in a lalaki. Tsak manan makontak ti cellphone na. Kanuray na kiti account na iti social media. Tsak makontak. Awanan pa in a talaga na ti Ronald. Tsak lakuman na kisinsinarap kun ko na. Kastoy lagayam taramidan na kanyak. Pinangnamnaman akmanan iti awan. Naimbag man ta nakaawit ka, Christine. Uwan manang, ada kadwak, ni Fredo. May bang oras mo daw na. Kastama tata. Naimbag ta nakapasyar kayo dito inano mo, abalay mi. May bag na ro. Train ko yung nagtikamsat mo nagawit ito. Ma'am-amu kayo matlagan. Christine, anya ti kayat asawan na ito eh. Nobyok ni Fredo manang, kat iso timang papaadal kanyak. Anya? Awan asawa day ti atata, Fredo. Awan, nabayagan anabalo. Anya? No kasta. Saan apod no ngagtrab-trabaho kabayat ti panagadal mo? Saan manang? Sorry no nagulbudakan ka. Ngam, nabayagan nga agdandan na kami kan ni Fredo. Christine, bumangon ka. Aglaladuta ka bumangon, Fredo. Ha? Apay nga eh. Tsak nga ron ang matitipagbagik. Kan maulawak. Asos, tinasaya. Ipankalaangan ijo hospital. Masikog ka matgayam, Christine. Wan nga ron. Ay, Apay, saan ka naragsak, Fredo? At danton anak mo kanyak? ibagam talupay sa kanya. Asino tinakaalam itisikog mo? Sika asino pa'y kuma? Nabayagan na nagsina kayo iti dayja, Ronald. Ngam apay ang nagsikog ka. At ka di lalakim.
Awan lalaki. Apay nga ron ang nagsikog ka. Apay akas na ti sa ludsud mo. Natural nga agsikugak tata ka partner ko. Si kadama ti sikug ko. Ulbud! Kasano nang pasamak tigas na? Kasaan ka makaputo? Anya, Iso asan kami anandaan iti anakin itay di asawa. Taopat a doktor tinangibaga asa anak ang makaputot. ay anya. Nagbunga nga tati na udi apan nakailawan ni kan ni Ronald. Apay na kita kabus ko, Fredo. Apay nga inruar mo. Aging pakikan, kat pumanaw kan. Inaramid ko amin na nakabalak. Tap numayat na klaan. Ngam talaga siguro nga awan pat nakaikarikan ka. Aklo naglangan tigasat ko ka. Di na ko magpapanawan. Kasano kami ni tisikug ko. Sana siya ti pagproblema. Jay amati anak mo ta sitgam. No sino man day tao. Panghasim. Tadi mo ipilit na nagtahod kanyang gaita. Taurayan niya't mapaspasama. Di kan tumaipayan itanak. Fredo, Isumagawin ka lang. Tanuag talinaid ka iti balay. Sigurado agtultuloy iti palang rugrukit mo iti ulo. agawid akman na ni J. Lugarmi. Kat panagkunak. Awan siguro ti tsansa ang maituloy ko ti panagadal ko. Ngamin na adanton anak ko apang ibukbuka kiti atensyon ko. Anya ti kasto ang nagmampanagak. Sa bagay, diyak mapabasol ni Fredo na talaga ang naupayin kanya. Ngamin, basol ko. Jakmat kaya't nga ipabasol amin kan ni Ronald ti amin. Tanagilimod ak matlakan ko na ide. Inlimod ko ti may papan kada kami kan ni Fredo. Abay nga itala ang makonsensya ak. Naladawan ti amin. Awan maaramidam no talaga adinakan kayat. Basol mo matlaang, Christine. Nailaw anak anak isinarak manan ka ni Ronald idi manang. Jak ni namna mga agbunga tinaudi apan nakailawan mi. God, naawagan mo ni Ronald. Jak kun makontak ti cellphone na. Ay, anya ngay. Ano sa mga rod at ikas na nagpanagang. Agsikuga ka balasang manang. Agsabda nga kun iti panagadal ko. Kapilitan akas na, Christine. Sinayang mo tinapintas nga oportunidad mo. Isumaganos ka. Taripatuam tasikog mo. Tainton makaanak ka. Sumapol kanto iti pagtrabahoan. Tapno adda igatang mo iti kasapulan to ti anak mo. Agbababawi ak kadagiti nararamid ko iti kalabas. Manang. Nagbali na kasukir kan ni mama. Kapo iti pride ko. Nagdarasudusak iti pangadeng ko. Kat awan tinapinta sa nagtungtong paalan dagiti desisyon ko. Agbababawi ak, manang. Ala, adda pa'y gundaway mo amang ilintag iti bidot mo. Iso adi ka mapukawan iti namnaman. Mga baruanan ka, kat mangrugi ka manan, ading ko. Biyag. Di tao. Ay na, simbangput ka magaya man na nagkapuwi dyan syudad, Jimmy Baraw. Walang tay. Ay kay, nakibalay ngay, di ta may patpatakder di ta sularyo, Jimmy. Siya kan tay. Masin lang malay ti patagder ko. Masin mo lahat urong ko ng trabaho ti syugan. Ay, ya, ay, imbag managam. Ay, awan pa'y asawa. Agi patakder kan, iti balay mau.
Wadante, tapno daman matpagyanak. Na jekabsat ko ngamin tinang tawid iti balay mi. Ket mabayinak mo na makikabalay ka na ko na. Nanguna ket umadalon na iti anak da. Ay, kamayat ah. Ay, nahimbag ka ba? Baro ka ba inaan? Ay, ngamadan balay mo. Ay, yap apal ko jay anak ko ken ka, Jimmy. Tanay, adan pamilya na. Nga makikab-kabalay pa lang kada kami. Sana bali ano ada trabaho na ante. Nay na, awan. Ha? Masatut mo ang makikonstruction. Nasakit ka no ti ulo na ang mainitan pa. Sada kami ang kani angkel mo ti mang bibyak kadakwada. Sapay ti kasuron kaw. Anak da nga anak. Hay, maestresa. Ala ante, adan tulap ta siguro. Makasapol tulap ta ni insan ko iti pagtrabahuan na. Awan, latamukon ka anakan. Kasano ang makasapol, kat saan man nga biro kiti trabaho na. Ina. Awan man bagasan. Isa ang langaging gaintun bigat dyan nabatay lakay. Ala, tayo nag-agpakiskis intong bigat. At dapay may sasako na bati nga irek. Ay, awang nga rodon ate may pakiskes no maibus dayjay. Sapay masikog man na jay manugang mau. Dayjay mula manugang mo. Sikog! Masikog. Ang una na igat di panagbiag. Ang sikog paila. Sikog mau ta. Duada iti anak ta. Sadla di manugang ta ti pagsawam iti kasta. Ay, nasaysaya siguro no lumasindan iti pag naidanda. Tano addada akanayon iti pudirta. Mang namnamadalatan iti tulong ta kadakwada. Papananda kumagay, kawang balay da. Ay, dahil nga ti problema laka. Di nalatultulado jay kasinsin na. Nakaurnong iti pagbalay na. Uray basit, basta ada pag naidanda. Nanakam da dya kasinsin na. Baro pa'y lang amunan nga isaganaan ti masakbayan. Kaya ti masakbayan to, tagbalin a pamilya na. Ay, kanunto nga tabot nga nakam ti anak ta. Umat adon ti putot na. Ang maging gaita, di na pa'y lagsapol mo, ti trabaho na. Pagbagaan talatan, barang makapanunod to. Lisa, apay no agawid kayo paila ang ijay balayaw. Agbakasyon kayo. Ikuyog mau dagiti agaama. Tsak kaya tagawid ijay nanang, tadaangkit dagiti apo ko yun. Amangan mo kumaro ti uyutan, makalang update ti asok ijay balay. Sumusunal nga min nagiti kakabsat ko. Kanuray dananang kan tatang. Sapay sa andarom mari ijay balay. Isu nga agat asok iti unag. Ay, nabayag sabutan, adi kay nagaw-awit. Apay, di mo mapanyilaw dagiti anak yaw kada abalayan. Ay, isu dalangan ati humayag pa syar dito. Kan may sa, nagawid na kita'y dua kakabsat ko. Ado kami una ije balayan. Awan pagturugan ije nanang, tabasit ti balay mi. Ay, kastaya. Kay, kaano nga tangay? Amadaan kayo iti trabaho, iti anak ko, Lisa. Ay, pasensya kayon atani, masikugak mo ngamin. Agaplayak ko mga agtrabaho nga masikugak magdan. Pagbagaan mo nga minajay anak may, tangay, saan na kami ading-denggan na dadakil na? Sikan timang bagbagakin ko ana. Dagdagan nga trabaho, bareng sika tidinggin na. Kanayon kumot adagdagan, ngam di mo't latag kirin. Ay, di lamasyan kada kami adadakil na. Imbes ada kayo timang tulong kada kami saan? Tada kami mo, timang pakpakan kada kayaw. Agraman gatas dagiti anak yaw. Da kami, tiwag diskitar. Ala, pasensya kayon ananang, sana bale. Tainton makaanakak, agsapulakton iti pagtrabahwak. No, di ka man agsikugan Ha? Kitain nyo mo basay, Lisa. Awan trabaho yaw nga gasawa. Isu di kay anak nga na. Tawan mo't
ipakanyaw. Kano ngaya mablisingan to'y balay mo kaanakan, nalpas mo tayo. Inton no may alawas ante. Ang diskitarak man pa iti pangnayon ko iti kwarta kagastusan. Ay, no kayat mo, nayunan me ti maparte. At datay tarakan me ni Uncle Mo apataw. 5 apataw at adakal lagi jay. Ni, nagadun nga yan te. Saan na, nakababain. Ay na, pagpainam ko ma. Kas kalasap sa bali mo. Kas la anak mo hindi pang ibilbilangan mi kada kayaw akakaanakan may. Manipod na ulila kayaw kas ladakamen ti dadakliyaw. Ante, Suwadi ka kadi ang pangin. Tulong mimutkin ka, kaanakan. Basit laba nagdayta. Jimmy Baraw, umay ka mamikat di tabalay. Ninayo na tinagluto, tainlakam ka. ha? Ay, sapay nakaluto ako nante. Ay napo, pangal daw to na ati linutang. Basta umay ka mamikat di tabalay. Taag sasago tayaw amangan, kaanakan. No kasta, saan kan nga agsubli ijay syudad, Jimmy? Saan na kan? Agtalo na klangan. Talunag ti talon may. Ta saan mo tamasangot ti kabsat ko? Tandamot ngamin trabaho na. Ay kaun kaanakan. Sayang magjay talon nyo no saan amamulaan. May medyo nalawa. Ay wain, dito'y kanton amang rabi iwan. Ta ilak amanda ka iti kanam. Ha? Ay, sana nante. Ijayak ton balayamang rabi. Ay na, di ka kadi agbabain kaanakan. Masyan kami ngaminkin ka. Tag may sa ka di tabalay mo. Kan maturog ka pa ikik di dito'y balay. Ano kaya't mo kaanakan? Ha? Yan serbiti pinaramin na balay na nga ay, no di na mapagturugan bakit. Kasi nga raw, awan kadkadwana, naimbag dito'y balay. Tada tayo akadwana. Naimbag tulaang mga sawan ta, hadan to kadwana. Agam, awan sapay mo, nubiam di may. Ewan pa yan, te. May mayat mo laang no, ang talinaag ka aparaw. Ta narigat ti biyag itan. May mayat ti single ka na yaw, ta awan pampanunutang. Bagim laang ti itigudam. Apay, papanawon da kami dito'y balay, nanang. Saan kayo apapapanaway? May mayat mutlaang no aglasin kayong itipag na edad. Tapno amuyo ti awan. Yo, kano agnanayon ti kaadayo iti pudermi iti amam. Saan ka amapuwersa nga agtrabaho? Anya? Para mutlaang iti pagsayaatan nyo ti pampanunutan. Nataw anak ko. Kasano? Nuawan kami iti amam. Kasano? Makasuro kayaw nga agdiskitar iti kanunyaw. Nang runakit na umadadaw dagiti anak mo. So sapay ko ma saan nga saksakit tinakam mo? Wine. Kay, papanan mi nga rudon ngay. Awan mo't pagkakaran may. Agsapulak iti pagnaudan yaw anak ko. Jimmy, kanakan. Umayak man. Te, nakay mo gayam. Wine. Idagasan ka iti pinalingkik nga ikan. Ataw, makaamu ka namang luto, wine. Allah, lakaman dakman na nante. Mababain akon ka na kayo. Nakasingsingpet kayo kanyak. Ay na, atay ka maday. Kasla anak na ruday, ti pangibilbilangakin ka kaanakan. Ay, wagay am Jimmy. Atay baga. Sapay kumataw, manlugot ka iti daytoy. Ha? Anya na tante? Apay no, agnaid ka laangan iti balay. Total, awam mo lakad kaduam dito'y balay mo. Ha? Ay, saan nante? Ado tayong agkakabalay, no? Mainayo na pailang akabalay yun.
Saan kaanakan ta sumublat da insan mo anato kanti pamilya na dito'y balay mo nga Ha? Ayaw mo sabsabali ka da kayo kan insan mo. Ta kasla agkabsat kayo. Uray agabang dan ano ko. Ay, kwa, ante. Ay kaanakan agpakpakaasi naimbaglakin ka tagmay-may sa ka. Ngam da insan mo nagaduda. So may mayat no mailasin da iti pagnaidan. Umay kanag na di tabalay. Ha? Ay, kwa? Sige ante. Ay na. Agyaman na. Uray, agabang da. Ay, kwa, kanakan. Manungay ti abang da. Sana nante. Ta makipagnaidak mo titilibre iji balayo. Isa santan nga agabang. Ay nakasingsing ka talaga. Jimmy, apay nga intulok mo nga agnaid da insan mo ijay balay mo. Awan mo't sabsabali ante. Kan masyanak kamin karakwada. Kan nasingpet da anti Eva kanya. Isa jak mabali na paayon ita. Kahit pag naidamon nga'y, Iji balay da anti Eva ante. anya, no kasta, agsinukat kayo ni di pagnaadan. Uwan ante. Kat kasanon nga'y no mga asawa kan, pag naadan yun to ngayon iti pamilyam. Agsubli kamin to iji balay ko ante. Ay, kita akaanakan. Di ka unag taltalagtan eh. At da sabali nga ugali di kapsat may anima ng iba. At da diyo ang mga ugali na antiyo kanakan. Di mila imbagbaga kada kayo, tanong mabalin. Di mi kayat nga agiginura tayong agkakabagyan. Ha? Anya ti kaya ti asawan anti Lenny. Ay, basta agpaliiw ka kan agridam ka kaanakan. Sana gaputan na singpet ti tao kan ka nasaya at ti pinsar na. Ado, tagin sisingpet lang. Tapno maalan na ti kayat na kan ka, Jimmy. Nato, awan ka ng tayon. Ingka maagdiskitar iti mailuto Siya ka na yung tagdisdiskitar. Masakit nga ron ti ulok arumwar. Nagpudot. Agaw awir ka nga raw, tasyak ti rumor nga agdiskitar iti ka ng tayo. Hala, ipaidam ni baby di ta indayon tabantaya. Ay, sensya anak pa langit Hey, sumilat ta ti aramid di anak ta, iba. Sa dumilat ta. Maturog lat kukuin na iji balay ni Jimmy. Ay na, problema doon data. Tinapatay. Limasin dan iti pagnaidan. Ha? Saan ako na ma-stress iti anak ta. Ken adan balay na. Kanya balay na ngay bagbagam. Kaya't ko asawan. Adan libray apag naidan na. Wine, saan nga agnanayon nga agnaid dayjay. Tasaan da ako ko dayjay. Ay na, saan to ang papanawon ni Jimmy da? Tanasingpet ti ka anak ka. Ken iso nga raw ngay nayabak ni Jimmy nga agnaid dito'y balay. Tapno di na papanawon da nataw iti balay na. Kay, kasano no mga asawan? Pangibalayan na kumay ti agbalin nga asawa na ngay. Ay na, sana bang asawa ni Jimmy? Aglaklakay kanwa baraw. Kasta di baga na kanyak. Manang Eva, damag ko analakom kanun jay dagaday di tatang tayo. Puno ay ha? Wine. Apay aya. No sa pulin yaw tinaglakwak ay awanay. Himbayag kaw ni iti utang kaw a pinagpaagas ko ide iti day di tatang kenana. Ha? Siyak may tinang ipapa-ospital kadakwada ide. Saan aya? Ingkas-gas tusak ida. Nakautang at iti dakkelagatan. Gapaw iti panang papaagas ko ide kadakwada. Iswa diyo sa pulan ti naglakwak iti daga. Time bayad kaw ni iti utang kaw. Tangay di mo kaya't nagtrabaho. Bantayan na kiti anak tatasyak ti manggad nato. Ay kayo na. Ang pagtrabaho maya. Agabrodak. Pagabrodan nakti kasinsin ko nga damot na ija abroad. Anya. Panawan na kami kadagiti anak ta. Kat kapilitan na tadi ka magtrabaho.
Dumakdak ka lang dagiti anak ta ngam awan pay la trabahom. Ay, jak ka ba ilan nabantayan amin na gitanak na. Iso nga, agpatulong ka kanina nang taalain natin na dumang anak tayo di balay da. Anya? Para day talang di mo kabailan. Basta ipan mo dagiti ibabasit nga anak tayo di balayaw. Agba, iti inuuna, iti may kadwa. Tayo sudat ti pantayak, bakit? Anya? Nataw, kwarta man may. Awan kwartak na na. Sakit di ko mati kanyo tanay. Awan igatang ko iti bagas may. Anya? Ay, manunabulan ni Lisa ijay abroad. Ngam awan pa ilat impawit na. Di pero pagpapalit na ti awanan pa na babae, manipong nag-abroad. Anda siguron lalaki na ijay. Anya? Ay, awaga ma. Dumawat ka iti kwarta. Anyat serbina nga madayaw. No, di da kay mo't ikan iti kwarta yaw. Ay, pagawidom langay, no kastamot lang. Di na nga rod sungsong batang ti awag ko. Iso ang masuruna. Okay. Ang nakadwa kasi mang pwet. Ni Jeline. Nobiak. Ah, Jeline. Nyantik. Naimbag ng oras yun, nana. na. Kano pa'y nga at danubiam, Jimmy? Nakaam-amuam kan kuha na ngay. Basta gamida Dito'y unang ti pagsasaritaan tayaw. Saan ani tayan tinitaw? Tunay kan aya bakay? Ala. Sumrek kayo. No kasta, mag-asawa ka, Jimmy? Walang kan. Umdas mat siguro ti ornong ko apagkasaran may itinobyak. Kan oray simple lang ang kasaran. Ala Wait, tanay, ang mga numalakayan ka baraw. Mag-asawa ka pa'y nagamit, Jimmy. Kung nagrigat ti at asawa na. Payabaw, hindi ta asawa. Apay aya nga upayam ang mga asawa ta kaanakam. Kakasapulan na nga rod mo ti kadwa. Ay kay, kasanun ngay, numang asawan. Pangiyawidan ng tungay, iti asawain na. Kayawit na di balay na Ada mo balay na. Ay, di mo basta papanawin da nataw ijay. Kanabayagdan nga nanaid ijay, Jimmy. Ha? Yawid mo dito'y balay ti asawa. Basta di mo papanawan ti kasinsin mo ijay balay mo. Tadlata ti agkalaban. Apay kay akas tati sa umiba. Awan karbangam iti balay ni Jimmy. Tasaan mo ako ko dayjay. Tawid ko dayjay adaga. Ngaminted ko laeng itinatayon ngay dayaw, Jimmy. Masya na kinkwa na. Isumay ti impatawid na kinka. No kayat ko asublion dayjay, mabaleng. Ay di mo amuti bagbagam bakitan. Nagan mo ayatin na kanagan itititulo na daga. Ako le MacArthur. Awan bibiyang mo iti daytoy naawatam. Ulitan, Jimmy. No mga asawa ka, dito'y balay ti pangisang petam iti asawaem, Di mo papapanawin danataw ijay balay mo. Naawatam. Dito'y balayan ti pagnaidan ta, Jimmy. Tanadlaw ko iti ikit mo, adinak kaya ta para ken ka. Pasensya mo niya antek, Jeline. Okay lang. Aw-awatin talaga. Tanarigat ti makiap-apa, Jimmy. Jak pulos ni namnam at ikas niya nga ramidan ti ikit ko. Isumat lang na kasing singpat kanya kiti kalabas. Gayam, aldo sa bali agagam na. Ala, ikararagan talatan ni Anting. Tapno malawlawagan ti panunod na. Dalusak to'y aglawlaw to'y balay ni Jimmy. Palay mo tayo ti anak ko. Rumbeng la ti anak ko ti agnaid dito. Di na mabali na papanawon da nato dito. Lula! Di tatang! Ay! Baybayan nyo nung nakaturog pa'y ti amayaw. Agring tulatan no kayat na. Lula, saan may matan na maring? Kan saan sa matan nga gang angas?
Anya! Ay! Anya ka din dito nga ipagbagama pa! Nan! Intaman kita, hindi amayaw! Nato, anak ko aya. Apay ngayon nagsapat ti ipapanaw mo. Kasadong dagiti anak mo. Anak ko aya. Alaak dagiti anak ko. Tagnaid kami ni Ije Balay dagiti dadakkel ko nanang. Ay kat, adakin ka day talisa. Tano siya, wan maikaray ka may tulong ko kadagiti anak mo. Uwe nanang, maawatak day ta. Anadak day to. Saan na makastrap ni Jimmy dito'y sular. Ha! Saan nagaputan na tayo ti anak ko kat nawaya mo tingagsubli dito'y balay na. Ay saus, nasa magmanon dito'y. Ay, paras pasak man pa'y. Sa ko ituloy, di ba nagalad ko? Anak ko di, napadir ka. Ulag! Alay ko! Tulog ka, anak! Alay ko! Kumusta niyan, te, Uncle? Yawanan ba raw? Sana na isang butibiyag ni Antem dito ospital. Ay, natayin ni Antem. Nga po itikita, ti karasain. Anya? Ay na, kamaudyanan na, nakasubli kamutlaangan dito'y balay mo, Jimmy Barok. Uwanan, te. Dito'y kami ngagna diti asawa. Rumbang laang, nakukwayo daytoy kaanakan. Ante, Kabsat ko day di antim nga ibang, jak kanunong antimadi nga aramid na. Ti kinaagom na iti daga. Kinapudno na adu ti inaguman na. Ado nga amang titinawid na adaga ngamda kami akakabsat na. Ngam itata na tayon, di na ngarod na itugot dagita nga inagaguman na. ante, Iso amaday ti agagagom. Biyag di tao. Papang, makipagnaad kami pa lang dito balayo, ha? Tawan pa yung magbalay ni. Mas tawa kami kan ka, Bonnie. Di mo lang matultulad dyan. Sakbayan ng asawa. At ang nakasagana pag nairanda iti asawa na. Ada-adagos nagyananda. Papang. Aga wala. Sadar balik na dahil mo tayo malay. Dito yan ti pag naidan yung agasawa. Basta gagagat ka si Kaforlin. Tadyak kayat ti sadot dito ay akabalay. Tati kayat ko, nadalos sa kanayon ti balay. Nalawag. Uwan, papang. Apa nga ginimpake ka mo 10 for lane, bakit? Kaya apa yan na kami suot ka? Masuro na kita mo. Umanaw tan dito eh. Kanya? Kasla pagtatakpunan talaunay to'y balay ka. Madlaw adi na kaya't ti panagnaot ta dito eh. Bakit? Paspasin siya mula kuman ni Papang. Mayroong kanto iti ugali na. Kasya na dahil yung agsasao. Ang nasingpot ni Papang. Nasimpot nga. Naka-district tuntupay. Basta pumanutan dito eh. Saan kumamat akas ta, bakit? No di mo kaya't ti sumurot kanya. Saan na ang basta agawid ak iya balay. Anya? Makaamu ka no di ka sumurot kanya. Basta siya agawid ak itamot lang. Ay na, impakat mo man nga tanti kinaarsagid mo anak ka. Agtal na kayo man mat nanang. Imbes nga isakit dak. Ta anak dak. Saan man? Bakit? Saan kumamat akas ta ti panagsungsungbat mo kaninanang, ah? Masuro na. Nasakit nga ron yung ulo kang panunog. Forlin! Ay na, una yun anak ko. Ay na, pasensyakan buni Kasya talaga ta anak ko. Adar arsagid na. Basit lamang ngag na umdasan na pagpupudutan na. Di ka madanagan. Mawawata ka kanayon ni Forlin, nanang.
Amo kong ti ugali na. Tagayan ayat kami payla idi. Naglakan nga agpaspasugnod. Basitla di na magustuhan. Agpasugnod din. At kakaasi at tumutin na mga ayayokan ko ana. O, adto yan titwalyang, Boni. Ingkaagdigusan. Tapno di ka maladaw amang opisina. Agyan manak bakit? Boni, to'y cellphone mo. Umawawag ni Papang. Bata mo, tanay, nakabuyata ko. Pag ano ko maakasalita dahi to'y alakay. Ang i-accept ko di ba na jak ang sasaw. Hello, Bonnie. Ayan mo. Apay, awanan plano yung agawin dito'y balay. Kunod di dang magpailang. Nakais-istriktong tumat lang. Hello, Bonnie. Agawin kayo dito eh. Dati kapsat mo, kundi pamilya na. Hello! I-cancel ko. Help! Makapasuhunday di alakay. Kunamatlan asinon. Kaslaubing ti pampamayan na kada tao. Masapol aya nga ibaga na aming aramidak. Kaslakit din awan manak nakam ko iti kasjay nga aramidan na. Bakit? Kasangay ni Papang inton bigat. Agawit tayo di bala inton malam. Tatumulong tang agluto para iti sagana. Uy, bakit? Nanyaman ti kurkuraham ka ni Papang lipatan mo. Awawatem kumalatan ta talaga akas dya ti panagniwiwat na wen. Mas daawak ijay amam ah. At dapay atiw na ababae no agsasaw. Awan preno tiniwat na. Uwan nga rod. Mababay na. Agam anyamay nga rod. Awawatan talatan takas dya nga rod ti kinatao na. Ipagpagapong na kumakanyak nga asawa mo, Verlaine. No saan ka lang ay ayatan? Sa anak ko maanak ki asawa kan kakan. Irwan mo ti bagay mo, okay? Patsek, amalam tumut lang tirik na ni Papang. Sigurado nga agkaalaan kayo nito no bumaybayan. Imposible. Jackpot yan day ta. Salam latan ti ugali ti amak bakit. Agawit tayo di balay ito ulan. Tapnawan may pagbaga ni Papang kadata. Adda ka nung amin ni kabagis ko ijay. Agraman ti pamilya na. Inta umiliw kada-kada. Ala, uwanan. Good morning, Abirat! Ha? Good morning, mata. Madin sa tiring mo, Abirat Ferlin. Amok di pagkaskas na, ni Papang. Gusto ka di? Ha? Ay na, Abirat, salaam latan ni Papang. Nukas ding agsasaw, umisum ka lata. Di mo ikan kano dagiti bagbagana. Kastamot laang ni Papang kanya kididamo. Ngam pinakita aklat iti nasayaat. Iso nga ita, aggalaan kamin. Uy, tasip-sip ka. Ala, Birat. Umay ka, isaganatan ti pamigatan tayo. Tagar mo sar tayon. Anya deche? Nagdaod samat iti silad ni Papang. Ala, apa yan? Ay, umay ka man. Hinta kitaan ni Papang. Amangan man nyamot kang tinapasamag kan ko, ana. Naimbag nga rod kan kakabagis. Tadan balayo. Makabalay kan tumit, akabagais. Mandola kay! Boni! Ni Papang! Umay kayo! Ni ipag na dya. Ni, anya napasama ang ikang Papang. Oh my ka, inta kitaan kabagis. Na mild stroke kayo, Papang. Dako kaya matay. Saan kayo kaya matay? Agyaman tayo ti Diyos. Tainis pa na kayo. Kaya't ko pa itiyak miyaga. Agimbag kayo pa Saan ta ka di pa yung agawin po? Data tinaka-schedule amang pantay ka ni Papang. Bakit? Inton bigat mo takabagis ko. Diyak makaanos nga agyan dito ospital. Agawin aksan. Ha? Sige, magawid ka. Siya kung timang bantay ka ni Papang. Diyay kumasawam ti pinagawid mo. Na dapay trabaho na itong bigat. Kasi mapuyatan katag trabaho pa'y no bigat. Ano san na? Tama naman.
Unangam di ka lamba siya ni di asawa. Di da kayon ti mapan agbantay iti ospital no kayat yung. Unay mo ti kasta pa nagsungsumbat mon Farlane. No adasan magustuhan ni jay katugangam palabsimlatan. Takas jay ka ngarap ti kasasaad nan kaasimat. Hindi ka masyan kanya balayan. Jay asawam ngarap ti kasya manakaw. Ay na, sa ukay mo't asaong. Dak nga rod makaanos nga agyan iti ospital. Kan may saan mo't laasyak ti manugang na. Ni ami ati mapan mang bantay kan kwa na tapaborito na mo't gayam da di manugang. Anya? Mayat ka man uno saan. Agnaedtan dito eh. Tawan ka doon ni Papa. Tawan pa kasi kaso kung na dito balay. Anya, kasano ko maama asikasom kat adamot trabahom? Di mo ko naan asyak ti mga sikaso kan kwa na. Aganos ka. Tadamat nga ro trabaho pa kahit. Sana balay. Nawan trabaho ka. Sublatan ka. Apay na akas na boni. Kasla may samot ti anak ni Papang. At dapay mo't may isang anak na. Di kapsat mo. Tumulong da ko mamot ah. Nagsaritaan min dayta ka ni kabagis ko. Iso na lang ta weekends lang ang makaumay da dito eh. Tagpadadamat nga rod ang mga opisina iti asawa na. Kat, siyak ti ipasubuyo. Gapot ta housewife aklaan. Siyak matan ti ipasubuyo ang mga sikaso kin ni Papang. Ha? Masadutak lakit di. No di mo kayat, saan lang? Saan ang problema dayta? Saan ka pilitin? Numasadot ka, mga laak ititang danak ang mga sikaso ko ni Papang. Pasensya ka nami. Yung sakripisyong ti trabaho gwapo kanyak. Basta para kada kayo Papang. Nagimbag kayon, agsubliak naman na nagtrabaho. Agyaman na, balasan ko. Nakasaysaya at kakanyak. Hasino pa'y kumatag sisinakit no saan anda tayo Papang. May sa kayo kami. Ay, anyat kayo to kanan. Tayo sa tilutua. Natang ti kayat ko asidaan. O sige Papang. Abirat Ferlin, dito ka pailaan Pakibantay mo ni Papang. Tayo nakagluto. Sip-sip pa talaga dahil kinabiran ko. Ako Romara. Agawid ak ije balay ta inawagan nak ni nanang ko. Aguyag ka no, inak igatangan iti agas na. Sikan ti makamo kini Papang. Total, paborito na kamot laang amanugang. Awan ti paborito kada kayo. Napatag kayo adwa kanyak. Agtal na kayo man. Sayo la ibaga ti kasta. Itatabaldado kayon. Ngam idi kapigpig sa anyo. Ay sus, nagalas ti panagsasauyo. Kanayon dak apabainan idi. Ferlin, di mo ko mapagsawan ni Papang basta. Maasik ako mamat kan na. Apay sumat ti bagbagak. Saan aya? Sa damat la kundi singpet. Idi nagsakit dan. Pasensya kan. No adaman di aday pakitakan ka iti kalabas, Ferlin. Pakawanan nak. Kaya di na ko magurgurahan. Pangasim. Bakit? Sublatan pumamot ni ipag-ami ang mga sikaso ko ni Papang. Nabayagan asaan asimrak iti trabaho na. Taawan ti mang sublat kan kwa na ang mga sikaso ko ni Papa. Naimbagkan ka at adda kala dito'y balay. Ay, di nakpilitin, Bonnie. Kalpasan tinar-aramid na iti kalabas? Agpaasikaso kanya? Ha? Naglaingan nga'y? Di mangala iti private nurse no kayat na? Ha? Isa pasensya kan, Bonnie. Ngamdak mapilit ti bagi ang mga sikaso iti amam. Malaka gan anos ka bakay? Naimbag to lang no agimbagan ni Papang. Uwin lakay. Anya nga'y katawan mo't mga sikaso kan ni Papang. Saan mo takayat na abirat Ferlin timang sublat kanya? Huwag nga raw. Mala, di tayo mabalin apilitay. No talaga di na kaya. Bakit? Inak makitsinda anak ko. Anya, kunayo amad maditirik nayo. Rumor kayo. Ay, kaya't ko ayaw awan ti madiarik na kanak ko. Isungag paili kami man. Kadwak ni insan mo ahilin. Agpaili ka numoy. Isungag kuyog kami. Maalang aron, agan-anad kayo.
Sige, insan. Umaya ka dagos. Bay, Bonnie, mapanak iti ospital. Apay, asin iti na ospital? Ninanang, naatake ka no iti palengke. Ha? Intaray ni Insan Helen iti ospital. Anya? Ala, mapadta nga ro iti ospital. Nanang, kumustang tirik na kayo? Apay nga di kayo mat makakunailan. Grabe na pan nakaatake ni nanang bakit. Paralisadong ti pagina. Saan ang makasao? Wan nga ron, kasi matiin na po ni. Oops! Op! Aday ta. Nayakar kayo iti pagidaan nyo nanang. Bakit? Di mo baybayan ni nanang Bantayam ana imbag. Masapul nga on time ti panagtumar na iti agas na. Kuna ti doktor na. Wan na kay. Agrobata ko na. Tapno sa anak ang maladaw iti trabaho. Ulitek, bantayam ni nanang. Di mo pampanawan. Agan anos ka. Tapat check nga agimbag tumutla ni nanang. Ala, ina ko na. Nakasingsimpat ti asawa iti. Naanos ang mga asikaso kininan. Nakababain pa ikitin. Jak pulos na aramid iti katugang. Ikas iti aramidin na itan iti ina. Umay kami man, Ferlin, balasan ko. Abirat, kinuyog ko ni Papang. Kaya't nasa rungkaran ni nanang mo. Un balasan ko. Umay may kumustaan niya palayan. Ala, sumrek kayo, Papang. Abi irat. Agyaman kami, Abirat. Nala, sumrap to yan, Papang. Alam tayo ito akwarta, Ferlin. May maglangay katang iti agas na palayan. Mawatak, ti sasaadan ti inam. Iso amasya nakkan ko na. Ala, saanan, Papang? Ala, awata mo. Kaalalak iti pensyon ko. Ito eh. Agyaman na, Papang. Ano sa mga sikasun ni Nanang Uwan? Patsik nga agimbag tumatlakas kanyak. Wan, Papang. Ala, mapantan ami. O sige, Papang. Mapan kami, balasan ko. Umay kami tumanad nagpensyonak, tamang tedak iti kwarta. Sige, ing kami. Ing kami pa, Abirat. No, nakasapulan niyo. Di kaya agbay na mangibaga kanya, okay? Wan, Papang. Agyaman na. Kat pakawanan na kung ano pinakitaan kayo iti saan anasaya at iti. Idi da kayo tinagsakit. Sapay ko mata mapakawanda. Paybaya mo day, Jay. Lipata mo tinapalabas, Ferlin. Oops! Aday ta. Ay, naipaidatan ni nanang bakit. Labara mo. Wan na kayo. Ayaban nak, nuyakar mo ni nanang iti pagidaan. Adak lang iti ang tilugan, Adabi tarim na, Kwen. Sige lakay. Bonnie lakay. Agyaman na kan ka. Nakasingsingpot ka ang mga asikaso kininanan. Nakaananas ka kenkwan. Imbes abalsan na. Gapo iti naramid ko iti amam. Idi iso iti sakit. Ngamsaan. Ad nakit di nga imparik ng ti panang ipatag mo kininanan. Apay kung mabalsan ka, saan na nasaya ti kastang aramid bakit? Ti agi balbalas. Agyaman ako na ikan kalakay. Kat pakawanan na ko ma. Wen, lipata mo tinapalabas bakit? Awan kanyak na jay. Ala, labaram kit din ni nanang. Tapno makapanganmatan. Kat ni, agtumar pa, iti agas na. Wan lakay. Biyag. Di tao.
Naimbag nga oras mo, Meseng. Mabalintag pasyar. Saan? Tsak pa kan ano apasang bayan dito'y balay tikaskan ka, Gardo. Ha? Ala, agawid kan. Sayang lang ti oras mo amang sarong karkanyak. Kan may sa, addan nobyo, iso nga awanan tinamnamam kanyak, Gardo. Nanang, ada kadwa kasin mangpet. Ni Aykard, nobyok. Ha? Aykard, ni Nanang. Naimbag nga oras yun, Nana. Kastamat, barok. Sige, sumrek kayo. Nabayag kayo ka din nga gamam mo iti insangpit mo, lalaki, anak ko. Nabayagan na gayam ko iti social media, tatang. Kan dua alawasan nga gaya nayat kami. Anya? Kay kaano nga gawin? Saanan nga gawid ni Aykard, tatang? Agnaadan dito'y balay. Anak, andin na kayo kasi kayo pinagkasal. Agkasar kami to, ano da kwartami, tatang? Awan pa'y urnong mi. Ay, Di yun samat kaya tinobyo ka para kanyak. Nasingpat-mat ni Aykard, tatang. pasensya kayo no maibagak ti kapaliiwak. Ngam kaslasaan ang mapagtalkan tinubyaw. Unay kayo matan. Amon nyo pa'y matngamin nga umuna ti ugali ti may sa atao, Sayo ka na ti kinatao na. Tsaka mo, Messi, ngam talagang adayo tirik na kiti deja tao. Palagkaw-kawas na lain, kaya magustuanan. Kaya uwang gayam, maklon na ka di anak mo. Wan tatang. Tadamo mi pa'y laan nagamam mo. Imbagakan kan kuha na amay saka single mom. Kaya Nakasaka na kami ba't ngagbalin nga mati anak ko. Ipatag na kanu kaspud no nga anak. sabay ko mga raw takasta anak ko. Makanta yun ay Kard. Nakaluton ni Nanang. Pauna umunda na ng kantatang mo amangan, Messi. Mauditan. Ha? Apay ngay. Umay kikit din. Tapno aglalang lang tayo kada Nanang kantatang amangan. Mabayi na ka makisama kadakwada. Isungag paudit ako man. Sige nga Rod. Inak ibagang taumunadan amangan. No adda ko makwarta. Uray datan gastos para iti panagkasarda Messi kan tinobyo na. Kastabi lang, tinapanunod ko idita mo. Unak pa yan, nagdiskitara kiti pagkasaranda. Nung orasan gaya man, Anyat kayat mo asawin lakay. sanay, tadak kursunado na yung lalaki ang parang danak ka. Ada yung tarik-taking kwan. Kaslasan ang pagtal ka na tao. Sa pahiawan trabaho na. Jagat anak tanti manggad para iti pagbiagda. Naglaingin nga. Uray ata nagagatmat nga agaw awir ni Aykard, tatang. Uray awan trabaho na. Ken mo asawan, sikat trabaho. Tani ay card tiagaw awin. Kasta. Ay na, adun ti kasta ita tatang. Jay babae ti agtrabaho, ta jay matlalaki ti agaw awir iti anak da. Anya? Ay, anak ko. Amangan lumaulit inapasama. Nataer na ay card. Amangan nulukwan na kantulang da dyan lalaki. Amangan nusalasik ka tinubya na. Anyat pa nagkit-kita yu iti nobyok, tatang. Manangal lilaw? Nasingpat ni Aykard ko naklangarudan. May una mo, anak ko. Nalaka, tiyagin sisingpa. Nalaka, tiyag pamarang. Basta nasingpat ni Aykard, tatang. Period. Day talaang ti may bagak. Nasaya tadakan, Messi. Nakaluto ako. Nabisin ka din. Saan pa'y Aykard? Madamdama pa'y, dagi na naak pa'y. Ala, siya kung di mangikat iti sapatos mo bakit. Nagsingpat ka talaga, Aykard. Iso nga ay ayatan ka unay-unay. Ay, ayatan ka na, Messi. Ayan ti anak ko. Anak ta ko naman. Aday yung selekta. Agay-ayayan. Ano sam nga awawiran ti anak ko, Tani, adamat trabaho. Agrisay na ko man ngam sayang mat. Ay, talaga sayang Narikat di makastrag yung trabaho itapan naman. Kasla kanya. Namin ano ako na nag-apply di trabaho. Ay, awan mo't lang mangawat kanya ko. Sana bali, Jack bye-bye ante anak mo.
Anak ta, wala ko ma. Agyaman nak ay card. Ano sa kung tiag sales lady, di grocery. Tanasing pat-pat dagiti amo kay Jay. Sika ko batit kayat ko amanukan ganda. Ngam sa bali mo tinayat dyan na kami. Unyo rin tata. Ngam sa nabali na. Maklon ko tigasat ko. Talaga siguro asan animisi ti para kanya. Bakit di abaraw? Sabay ko mata, sinaan ng tumulaan doon dyan lalaki. Saan ba kaya doon dyan lalaki para itanak may baraw? Nagsadaw. At dalay di balay. Ni Misay nagtrabaho. Yung isugi din di para balay. Madlawas sa daw doon dyan lalaki. Apay no agsapol kamot iti trabaho, baro. Ta adaak mo't ang mga awawir iti apo ko, me. Kuha, ada tayo uraya ka trabaho na na. Ada pagtrabaho. Ang intun umay abulan pa na. Kasta aya. Wala na. Iso ka may atan tikawan pa di trabaho. Tumulong ka mga awir iti anak ni Macy. Ay, nasayaat nga rod ano kasta. Tanay, manumatlat sweldo di anak may di grocerya nga eh. Basit lahaeng baro. Iso nga agtinulong kayo kumaamang good. Una na. Agtrabaho ako intun umay abulan. Man nakibiyang launay dagiti dadakkel mo Macy. Masikuran na iti kaatap hindi wala niyo. Di mo ikaskaso ida ay card. Bagbagaman ida. Saan mo't akas siya at ipanagsasaod na? Iparupa damot launay asandak akayat para kan ka. Mala. Kasaritak to ida. Apay ngamin aya, masikuran kayo na awan trabaho ni iCard nana. Ure awan trabaho na atan na singpat mat. Iso ti mga awawir iti anak ko. Kan awan bisyo na. Adala ang dito yung nagtibalay. Nala, pasensyakan mo, nakaisawa nga iti nakasairan tirik nana. Nagdamagaklaan ba't anak ko? Di kay ngamin makibibiyang kada kami taadamat trabaho. Saan kami apapakpakan kada kayo? Ngam, tapnawan may bagbagayo. Lumasin kami langan iti paglutuan. Ay, nasaan ka di akasta, anak ko? Mala, siya kung dagkit daw iti pasensya. Saanan ang maulit dayjay? Makabulan ng tinapalabas. Hindi matlatag trabaho ni iCard lakay. Yala, may abaw. Di mong tamagan dahil taking kwada. Tabangan magipulong man ang kinimisay. Kat gurain na tanto man ang tiyanak ta. Ay, makapasakit mo aramidan da anak ta. Mas isakit na dyan nobyo na ng datadadakkel na. Ay, tagarog kay. Kaya nga mala. Sapay ko magaroon. Tagpaiso na singpag tayo dyan lalaki. Sapay ko ma, tawan to ti pagbabawyan na iti udi na. Tagaan mong di asawa ni Macy, tata? Saan na asawa na dyan? Pasada nagkasargan daw. Hindi minto inapagkasaran mo uray anyat mapaspasama. Yung agdintin na damot ng tata. Uray ikaw dawat ko nga ron, asapay lang ko matagsinatan. Anya? Apay, padito ugali di manugang yaw, tata? Diyak mo! Yung madlaw nga ginsising lang na dyan lalaki baraw. Agawit ako man iti palay mi Macy. Di mat imbagak ngayon to no may alawas pa iti panaglangan ko iti trabaho. Iso nga mintimbaga ti boss ko. Diyak pa'y mabalin ti aglangan ita. Tanakalib pa iti may sa akadwami iti grocery. Uray da kami latang arudan ka ni baby ti agawit. Anya? Napatay ganti anak mo kanya. Kasla maikawak matano jak makita. Iso nga ikuyog ko nga agawit ti jalugan ni. Di ka madanagan, tadyak baybayan ti anak ta. Ala, di nakatasapunan mo, Rabi. Saan tadak man? Malaksid mo ang anak. Siguradong agsangit. Adak mo takadwana. Sige nga, Rod. Basta agan-anad kayo ijay, Kan agan-anad kayo iti biyahe, Win. Ala, isagana kung dagiti yawid mi akawas ti anak ta. Apay ang nakarubot na ay kad gandi apo ko tabagay. Papanan ka? Awagan taman dyan anak ta.
Tanako na ni iCard nga agawid da jay lugar da. Katimpakada na kanukan ni Macy ja apo ko ta akadwa na nga agawid. Anya? Ala, awagam nga ro din ni Messi, bakit? Hello, nanang. Apay ngay mawag kayo, kat ni madamati trabaho. Pudno aya, pinalubusan ni iCard ang mangyawid iti anak mo. Anya kayo maton aya. Awan na talaga ti panagtalag kayo itinobyo kanya. Wan, imbagak nga ikuyog na ti anak ko nga agawid di lugar da, tapno da kadwana. Ay, kasta aya. Sige nga, Rob. Bye. Grabe matagiti dadakkel ko. Kaano nga tangami na maklon da ni iCard ang manugang da? Awan na talaga ti panagtalag da itinobyok. Di dala amo no kasano ti kinasingpat ni iCard. Napankan aya ijay lugar tinubyam, anak ko. Napanak man kan saan, daktal na ti panagtalag ko ka ni iCard ta nasingpat day jay. Patsak adi na baybay anti anak ko ijay. Ay, makapadalag gameng. Uri ko man kadwada ka nagawin. No kastamat lang awan panagtalag yung itinobyok. Pumanaw kami lang dito'y balay. Ha? Nisa nakasta, ha? Siyempre. Napit kayong pa'y anagam-amoy din ay niya lalaki. Normal lang, agdamag kami anak ko. Taintalik mo kinkwana di anak mo. Basta agtalaw kami dito'y balay. Sumapol kami langan iti sa bali apag naidan mi, tatang. Ay, talaga, Jack, makontak ni iCard. Apagatan. Jack, maawagan. Kumusta da nga tan iti anak ko? Seng, naawagap ka din ni iCard. Jack, makontak nanang. Awan na siguro ti signal iti lugar da. Apay nusurutam lang nga ni jay lugar da anak ko. Kwa, Jack, amo ti pang surutak kada kwada. Tadyak matamo ti lugar ni iCard nanang. Anya, kunak man no amom. Anya nga address ay ata sa pulan tayo. Jack, karot amo nanang. Nalipatak dyan baga na idin. Anya, ay nalala, awagan manan barang makontak mo. Tatang, mananagan akon. Jack, makontak ka talaga ni iCard. Daitan ti bagbagamikin kami say. Natangkin ko mga minti ulaw. Hintay ko man nagpatulong iti otoridad, tatang. Sabali ti agparparik na kanyak. Madanagan ako ni ti anak ko, tatang. Ti anak ko. Diyos ko. Tarabayam ko ba ti anak ko? Di mo ko mabaybayan, apo. Ala. Agkalma ka lang, Luis. Di ko nagdangdanan. Ang mga nun niya ti mapasamakin ka. Sana bale. Tama na i-report tayo iti barangay kan sa yamin. Makitinulong ta kano nga agsapol iti apo ko, me. Baro ano, meron ti umawawag. Hello? Hello? Siga ka din ni Macy. Dahil na nakiti mapukpukaw ng ubing. Wan, sir. Sino da ka di? Nakita nga may di cellphone number mo itinay-post iti social media. Isungay nawagan ka. Natiliwan tinangila ko iti anak mo. Kaya tataka-taka ni ubing. Anya? Sa dino di ayan yo. Ti anak ko, kumusta na? Sinasayat, agsasarak tayo, walasan ko. Anak ko, agyaman nakita na kan. Nakita ti post iti social media. Sakpay ngay masidag da dyan lalaki kada kami nga asawa. Iso, anabigbig ko. Ilaklako na ti anak mo kada kami. Kat kampay di. Interesado kami iti ubing. Ang kinuntakon dagiti pulis. Iso anak ang mag-adagos ti lalaki. Agyaman kami unay, sir. Yaman kami unay iti tulong mo, sir. Nanay baglakit din, tada kayo ti inasig ganday dyan lalaki, sir. Inturong siguro ti apo kada kami ti ubing. Tapno saan na may sagmak. Isong agyaman tayo iti Diyos. Tawan tinapasamak iti ubing.
Agyaman aktasim marungkar ka diti pagbanudan, Messi. Kailiw ka nga minanunay. Ate ko. Imayak, saan atap no makiiniliwakan ka, traidor? Anya, Inayat ka iti husto. Iso nagtalaga kunay kan ka. Ngam, apay nga inaramid mo ti kastoy kanyak. Apay aginandat mo nga ilako ti anak ko. pakawanan ako ma. Nakulaapan lang di panunod ko iti. Isanudyo ko man ti darom yung kanyak. Saan ang mabalik? Ikarong ti bunga ti inaramid mo ay kan. Gapoy ti dayta nga inaramid mo. Napukawan anaming pinsan ti panagayat ko kan ka. Ala, mangantayon. Nay, anak ka. Nagdayaw tinakaiturungan ti masang mau. Pampanunutak naman tinapasamak tata. Aging gaita. Kas na jak pa'y lapat dyan na maaramin niya ay kartigas dyan. Nagtalagak iti hustukan ko anak. Apay anaaramid na tikas dyan. Adal kin ka tinapasama anak ko. Di ka basta talaga kita saan mo unay nga amwa tao. Nagpaituray ka ngamin itinakaro a panagayat mo kinkwana. Wen nga rod tatang. Aminado ak iti dayta. Nagpati ng abulsat gapukan ayat. Kat pakawanan da ko ma. Tatang. Nana. Insaksakit ko day jaya tao. Jak dimngag iti pambagbagayo kanyak. Gusto kayo gayam. Ala, huston. Ikagumaam ti mga baruanan, anak ko. Libatan mo pinapalabas. Basta ito saan amuntun da aramidem. Di ka basta agtalag iti saan mo unay mamam mo at tao. Wala nang nagdagipakon akanayon dagiti pambagbagayo kanya. Ala, di pagyamanan tayo. Saan nga intulok ti Diyos ang nagbalig iday jay nga ay card itinangisit a plano na. Ay, wag na oras mo, Messi. Mabalintag pa siya. Ha? Si kamat gayam galdon. Nabaya ka di ka imimay dito'y balay ah. Ala, sumra ka. Agyaman nak, Messi. Inuray ko ngamin, makailiw-liwag ka. Kasabay ko, ma. Nakalipat kang itinapasama kiti kalabas. Wen. Linipat kong day jay gardo. Nakailiw-liwag ka. Wen. Nakasta, mabaling ka di nga ituloy ko man ang tagaram kan ka. Ha? Nakababayin gardo. Ngamin, pinagpabainan ka iti kalabas. Awan ka na jayan, Messi. Saan ko sinakit dagi jayan pagbaga? Anong bawag ka kami tinalaw sa panagayat ko kan ka? Gardo. I love you, Messi. Sigurado ka kaya't naklat na. Nga orekas dyan tinapalabas ko. Uwan, Messi. Ura kasino ka pa. Ayatin kan tulad ta. Basta, awan sabi ta. Gardo. Naklunan na. Ikasar ka takos. Tapos pambalik na kinapudnukan ka. Kat nakasaganak matatumakder nga ama anak mo. Ibilang ko pudno ang anak ko. Nasingpat ka abaro, Gardo. Kan nagagat ka. Kat nagasatak. Tasyak tinakariknam iti ayat. Ngami noar arigan. Ado ti babalasang dita. Amabalin mo nga armay. No, pay asyak pay lang tinapilim. Siga nga na talaga tayo ayatek, Messi. Sige. Tangay napanagnagakmatan ti kinapudnom kanyak. Babaen iti anos mo nagururay kanyak. Aklunan kan, Gardo. Ay ayatan ka mat. Agyamanak, Messi. Agkasarta nga, Ruder.
Biyag. Ti tao. Kumusta ti biyag, Manong Waldo? Italaang manan ang nagawid kayo dito lugar tayo. Mayalat tamag, ading ko. Nagaburmagayam ni Kiara nga anak mo. Uwan, Manong. 2 taon na ni Diablo. Diyak kumapalubusan. Nga mawanan ti maaramitak. Takurang ngamin ti masusweldo na kas katulong dito'y lugar tayo. Nang runa kat agad-adal ti 2 akabsat na. Saan da kayo kumapinanawan ti amada? At da kumati katulungam ita. Diakon namnamaan nga agsublipay ti asawak, Manong. Nabayagan a panawan. Sipod pinanawan na kami kadagiti umping. Bareng ni Kiara ti mangyaon kada kayo itirigat. Maasyanak nga rod kan kwa na, Manong. Isupayon ti aggastos para iti panagadal dagiti kakabsat na. Uray saan namat nga obligasyon. May salaang ti kayat asawon da ita, ading ko. Napatag kayo a pamilya na kengkwana. Adda ka din pawit ni Manang Kiarang allowance mi, Nanang? Uri siyak nanang, kasapulak mo ti kwarta. Kaano inalayo mo ti si bubukal nga alawan siyo itinaudi a panagpawit na anak ko. Anyangay ka nagadumot a paggastusan mi. Iteksyo nga minin, Nanang. Ibagayo tagpawit adagos. Saan mo't akas karina nga agpawit ni manang yun? No awan pa'y ti sweldo na. Dakkel ti sweldo na ijabroad, saan ka di nanang? No adaman mabati. Para mo't tan itibakina Sursurwan nyo nga minti agtipid. Tapno saan tayo nga agkaratawat kini manang yun? Narigat ti trabaho na ije abroad, anak ko. No kaya't tiyo makaadal kami, Nanang. Itidyo ti kwarta kasapulan, may. Sa nakastaan agad ti bagpagayo tunggal agdawat kami. Bala, to'y tangdan ko laangan anaglaba ti gastusan nyo. Ni, agdamot kayam kwartayo kat. Ala, ito diyo adagos na nanang. Adda nakakita kan Maylin nga anak mo, Marisyuneng. Adda ka no kahulhulding hands na. Anya, Kasta mo tinangag ko pagsasaritaan dagiti ka aruba mi. awan mo't nadagdakamat na kanya kanopyo na mare. Kat amang ano inlimod na kan ka Among matan dagiti ubing ita. Tidamag ko pa'y kat mapan iti boarding house jay lalaki. Anya, ay nas ka na makasaritak ni Maylin nga anak ko. Alamaray, sayang mati kwarta nga ipaw-paw it ni manang da. No di da iga-dagadal. Day tangarod kat mare. Ay napasensya ka na ano na idanon ko kan kaday ta. Kaya't ko lang amin amaamuamot Awan intensyon ko amang padakas iti anak mo. Panangisakit araramidek. Okay laang Mari Lilia. Dakkel at tulong day ta para kanya. Jak ida mabantayan a kanayon. Taamumot mare. Makumikumak ang makipurpurdiya. Asino ti lalaki a kaholding hands mo? Nobyom ka de. Ni, asino mo tinakadamagan nyo iti dayta nanang? Saan ka di atibilin ikan manang yo? Katliklikan nyo pa iti kakastabanag. Saan adakas ti makirelasyon? Ngamlepasan nyo kumapay at ipanagadal yo, anak ko. At day takay manan. Ikan nyo at iti importansya ti rigat ti kapsat yo, ijebalasiw tao. Tapnawanan ti ado asao, agikata kun agiskwela nanang. Anya, Masikuga kun, isung agikata kun. anya, ay dinak manrabagan iti kasta anak ko. Pudno matibagpagak, agikata kun, tagdan na kami ni tinubyo. Agpanunot ka man anaimbag anak ko. Saan analaka ti kasta pampanunutam? Nakapagdesisyon na kun. Iso abaybay andak kuman nanang. Nakapagsarita kayo ka din iti anak mo, Maray. Juan Mare, Kat, anya nga iti kunana. masikukan ni Maylin Mare. Agikatan iti panagadal na.
Tagdan na kanon itinubyo na. Aniya? Basol ko, Mare. Saan ko nabantayan ti anak ko? May namare. Di mo pa basulan ti bagim. Amok no kasano ti panang bagbagam ija anak mo. Talaga la siguro asaan tayo ang makontrol amin nagaraw dagiti anak tayo, Mare. Tsaka muna niya ti rumbang nga ramidag, Mare. Ang sakit pa yan ti ulok ngagpampanulo. Basol ko, Mare. Ay na, Mare, pangaasim. Patip karan ti pakinakem mo. Di mo pa basulan ti bagim. Saan mo mo tanagayatan ti kasta na pasamak? Anyangay ka nagilimad-mat nga rugkan ka. Rumwar kamin itinobyok, nanang. Inmay milangin nala ti gamit ko. Sigurado ka kaditi da ita desisyon mo, anak ko. Nanang. Da kayon ti makamu amang ipalawag ka ni Manang Kiara. Malading itan lakit ni Daychay no maamuan na ti kastang inaramid mo, anak ko. Amumat at ikayat na, kat makagradwar kayo. Tapno saan kay nga agpapada nga awan din alpas na. Saan siguro kasta ti kasat ko, ha? Sige, mapanakon. Itay pa nga gururay ti nobyo ki Jerwar. Maylin, anak ko. Tulungan ako, Manong Waldo. Hanggat napasama kaya. Pimanaon ni Maylin, Manong. Diya ka muna niya ti rumbang nga aramid. Anya, apay mo ka pinalubusam ang pumanaw. Ipilit na ti kayat na, Manong. Diya ko nalapdaan. Ang bumuhat ti ugali ti anak ko. Noan niya ti kayat na, iso ti matumpal. 22 na pay lang yung kastanti naramig na. Sayang, Manong. Mano atawan laangan kat makalpasan iti kolehiyo. Pag nadanda ka nung nga itinubyo na, Agabang dakano. andyan tigas na mapaspasamak. Marikirigat tayo lang aruday. Basta pa tinapasama. Diya ka muno kasano nga ibag akinikiara ti amin, Manong. Sigurado amadismaya da ichay. Takas la nabali wala dagiti sakripisyo na. Ibagamlatan ti pudno ken kuana ading kaw. Rumbang amaamuan na ti kasta na pasama. Di ka gilimag ken kuana. Anyat oras at Peter. Awan ka di ti planong asumra kaya pagadalan nyo ita. Pagikataon, nanang. Anya, taapay mo't. Pagsaka kiti 5 subject. Masaduta ko nga gadal. Diyak mo't lang makapasa. Ay unay mo't-en. Apay ngamin adi mo tinarimaan tinagadal. Yalang-alang mun sama ngamin tag-eskwela. Di kan sama ngamin agri-ripaso, anak ko. Masaduta kiti nga agripripaso. Masakit ti ulok. Amuyo mo't anang ato ti arapaap ni Manang Yukiara para kada kayo. Iso ang nagdesisyon ang nag-abroad. Tapno matulungan na kamang paadal kada kayo. Nagrigat nga rod, nanang. Kankas jay lang arudan ti inaramid ni Manang Umaylin. Agikat ka ba't? Di kay masayangan iti sakripisyo ni Manang yu para kada kayo. Saan mo't nga kurkurang? Tunggal agsweldo kat pawitan na kayo iti alawan siyo. Iso may tagdisnudo amang mangta diti kwarta. Gaputa ay ayaten da kayo ni Manang yu. Ti kayat nakat makaadal kayo. Tapno saan kay amarigatan nga agsapol iti natalgad at trabaho yun to. Basta gikatakon, nanang. Hello, Kiara anak ko. Kumusta kan dita abroad? Nasaya at mat, nanang. Ipawit kon ti kwarta apang matrikula dagiti kakabsat ko, nanang. Ay, kuha anak ko. Ay na, una yun, aya. Apay, nanang, adda ka di parikot. Saan nga agad-adal dagiti kakabsat mo, anak ko? Anya, apay ka no, nanang. Kurang ka di ti maipaw-pawit ko a kwarta kadakwada. Saan, anak ko? Saan aday ta ti parikot?
Anya ngay nga rod nanang. Apay ngay, kat manula atawanan ti urayan, makalpas dan iti kolehiyo. Diya ko nagilimod kan ka, anak ko. Masikog ni Maylin. Nakilive-in itinupyo na. Nimot Peter. Nagikat iti panagadal na. Taado ti bagsak na. Nagikat dan ngagpadpada. Anya, Pasensya ka na, anak ko. Diyak kaya't ngagparikot ka. Iso nga inuray ko ti awag mo. mabalik ka di ama kasaritak ida nanang. Di da kaya't anak ko. Siya kan o ti makaambong agpalawagan ka. Nalabit. Mabuteng kan mabainta. Una yan, kunaklan no mapaglepas ko dagiti kakabsat ko. Ngam saan ba't gayam? Sayang dagiti arapaap ko para kadakwada nanang. Wan nga rodan ako. Sinayang dati napintas nga oportunidad da nga agiskwela. Dakkel mo gayam ti patpatakder ni Kiara abalay na ading ka. Danda ni malpasan. Wan manong. Dua tawon mo't tinapalabas sipod nagikat dagiti kakapsat na. Iso at ilaangan balay na ngay patpatakder na ti papapanan ti kwarta na. Kung gayam, kumusta batan ka Maylin kan Peter? Dakbatan ida makikita. Imawag ni Maylin idi na minsan, manong. Masakit ka no ti anak na. Iso ang nagkid daw iti kwarta. At nakanumot ti sadsadot ti nakiasawaan na. Anya? Ni Peter, at damutan ijay sentro. Ijay ang makipurpur diya. Ay, kaasda mo nga ron ah. Biganto mga min tinarimaan tinagiskwela. Wan nga rod manong. Ay, sa bagay, oray saan daan nakalpas. Nulakit dita na diskarte kan nagagandang agtrabaho. At ang tulat na siguro may tiswerte adumtang katakwada kabages. Hello, Manang? Nabasak ti chat mo kanya. Anong ti kwarta may Awanan pagbayad mi iti abang mi, Manang. ilakay mo ngay. Kwa, pa-extra lang iti trabaho na. Awan pa yung panggatas kan pangdaya por ti anak mi. Dayta ngamin, tainun unam tinagpasikom. Manang, alan kimutungak pa yun. Kurang ti may papaunag mi nga gina. Ala, urayam ti ipawid ko. Agyaman ak, Manang. Pasensya kan si katin message ko. Awan nga may nanamok nga asikan. Si Kalaang. Oh, Peter! Aping may ka dito boarding house mi. Ang mga noda kwartam amabalin amabulod manang. Ay pasensya kan nga magpada tala ang awan kwartana. Di mawatak tupay kini Manang Kiara. No kasta? Nang tid ni manang kiyarin ka? Wan. Nawadwad mo't basit ati insend na kanyak. Idawatan nak mga ro. Si ka na. Mamin anumot lati mga message kan kwa na ngay. Sige nga ro. Ay, naungot ngamin ni Busmay. Jak maanusan. Iso nagikatak iti trabaho ko na. Mala, rumor kan diti boarding house mi. Amangan no makita na kati asawak. Amangan no atapon na nga inikan ka iti kwarta. Umtan nak tumanon. Pasensya ka no saan ko ang na-replyan adagos ti message mo, Peter, ading ko. Madama nga min ti trabaho kitay. Okay lang, manang. Kumusta ka matan? Manang, kasapulak ti kwarta. An-anuam ti kwarta? Di mo kunaan ang mga sawa ka matan. Saan manang? Nagikatak kami iti trabaho. Kasapulak ti kwarta. Nung maka-applyan iti sa balay. Mano, ti kasapulam? Numanuti ka ba ilam nga ipawit? Isulatan manang. Sige. I-text ko to no kaano nga ipawit ko. Ano sam ti aguray, taawan pa'y sweldok, ading ko. Dandanin malpas ti balay ni Kiara nga anak mo, Maris yun ay. Wan mare. Numalpas day jay, di ijay kan nga agnaad. Depende mare.
Saan napudot ijay, mare? Adda pa'y balkonina. No anya ti ibagan ni Kiara, iso ti matungpal, mare. Ngamin, nagregrigatan na mutpi man da di abalay. Bunga ti bambanog na ijay abro. Naimbagkan ka, mare. Nadiskarte ti anak mo. Saan mat nga amin, mare? Tadasan sa jay tuwa nga anak ko. Aywan, kumusta mo ton ngay damaylin kan Peter? Di dan sa mo nagawawi din. Di da kayat ti agawid, mare. Ag-message da lang kanyak no kasapulan dati kwarta. Ngam limlim itarak ititid ko tapno saan da nga agruam. Ay, sinayang dati gundaway da idean niya. Nag-aasat da kumakit tita da ni Manang da amang paadal kadakwada. Ngam sa bali mo tinong unada. Pudno ta ibagbagada. Ada tayo mo laang ti mga aramid itigas at tayo, mare. Wan, mare. Pudno launay dayta. Kasla si Mardeng mo dagiti trabaho daw. Amang ipatpatak diri iti balay ni Kiara. Wan, mano, takurang ti kwarta. Awan pa'y matpawit ni Kiara. Jay pang allowance ko laang pa iti ipawpawit na. Ha? Apay nga? Di namat ibaga no apay, manong. Apay nga ta. Unyaw, ang mga nordamutin sa bali apaw-pawitan na. Ha? Ay, dayta ti jakam. Kasaritak to no umawag. Saan na pa'y ngamin anareplyan ti message ko kunkwana? Basit sa amin na ti ilipas na. Dandanin malpas ti balay na. Wan nga rod, manong. Numalpas kat agawid mo't kuman. Nabayagan nga agpaiso ija broda. Wan, manong. Kailiw ko una yun ti anak ko. Apay awan pa'y nobyo na. Awan mo ti bagbaga na, manong. Sapay kumaan na mga sapol mo iti pakiasawaan na. Tapos saan nga agbakbakit abalasang. No kasta, nangipawit ka iti kwarta kadag iti kakabsat mo, anak ko. Wala nang. Saan lang ang anam na minsan? Kasapulan da ka nung amin. Imbawag damot la kanyak. Nagdawat da iti kwarta. Anya, pinawitak lang aron idan nanang. Di mo itad amin adawatan da. Tapno saan da nga agruam, anak ko. Ambok apanagayat mo da ita kadag iti kakabsat mo. Ngam amangan no mairwam da. Saan damot ngamin at inungpal ti karidaken ka. Nga agturpos da iti panagadal da. Nanang, Saan dan nga uping? Kabailan dan tagtrabaho. Saan mo nga obligasyon ti mangpiyang kadakwada? Saan ko idadadadaulan ken ka? Ngam kayat ko la amasursuro damat ti tumakder iti bukod da asaka. Kentap no maamiris da dagiti biddot a desisyon da, anak ko. Imayak tada na patag nga ibagak kada kayo, nanang. Anya day ta, anak ko. Anya timpul-pulong yo kani Manang Kiara aya. Apay akas dyan mo tandi bagbaga na kanyak. Dinak pa yun ikan iti kwarta. Ala, jak ilibak. Siyak tinangibagaken manang yo. Alimitaran na ti ititid na kwarta kada kayo ken Peter. Ngamin, dadakkel kayon. Adda pa yun asawam. Narigat mo't no ipanamnamayo amin kin ni manang yo ti kasapulan yo. Kat kasano nga ruditan ngay. Awanan may bayad may ti abang kan may gatang iti makan. Laglagi po nyo asaan a responsibilidad ti kabsat yo. Ti mang palamot kada kayo. Di kay laagbain apadagsen ken kuana. Kitain nyo ti balay na. Saanen amal malpas, gapo iti kadadawat yo ken kuana. Ti kayat yo, da kayo laang tagnumar iti pagrigrigatan ni Manang. Ay na anak ko, saan ko apaginteresan ti kwarta ti kapsat yo. Uray piso, sa anak adimawat ken kuana. Amuyo da ita. Ikarkarigatak ti makipurdiya para iti bagik. Tapno makaurnong met ni Manang yo para iti bagina. Tapno saan tayo nga agpapada iti kasasaan. Iso apang nga asim, tadi nakpagpanunutan iti dakas, anak ko.
Surwan nyo kumatag sa lukag para iti masakbayan nyo. Di kay mang namnama iti kapsat nyo. Maasi kayo kumakenkwana, anak ko. Nakitam ka de, ti-insend ko a picture ti balay mo, anak ko. Wala nang, ayaman ak ititulong nyo kanya. Nalpas matlaang ang tibalay ko. Kanong aron nga agawid ka, anak ko. Inton umay abulan, nanang. O sige, rogyak nga ron ti agdalos iti balay mo. Tapno na dalos no agawid ka, anak ko. Da kayo ti makaamu, nanang. Nung kitain nyo, tadi kay unay agban no. Ta saan mat aras data. Wan, anak ko. Ano tararamidan nyo dito, mana? Nagsina kamin itinobyo kading ko. Anya? Mabalin ka di aditi boarding house mo pa'y lang ti pag nagdan mi ti anak ko. Saan mabalin Sa anak ba't lang nakabayad itabang ko? Urayak lang ang papanawundak tilandlidi may. Sa di nung arudan ti papanan tayo, Peter. Magawid ka nun ni Manang Kiara inton Sabado. Adda ni Nanang Ijay. Sigurado asugsugan naman ni Manang Nukwa. Ni Manang Kiara mo't ti masurot. Kasarita tanto ti kapsat ta. Numakaugat ngay ni Nanang. Anya ko matipagungtan na ngay. Manulaang matigastos na kadata iti. Awan rumbang apagdanaga, Manang. Ayan ka din ni Manang Kiara, Nanang. Sa ludsudot kumakenkwana no mabaling nga agnaad kami iti balay na. Ha? Tinobyom ngay. Nagsina kami. Uray ni Peter. Agsublin dito lugar tayo. Kasarita mi ni Manang Kiara. Ha? Pangasiyo Di man ang sugsugan ti kabsat mi, Nanang. Maasi kayo kada kami. Saan kumitkat asug-sugsugan ni Manang yu, anak ko? Kan may sa. Basol yun no apay akas to tinagbanagan ti biyag mi kan ni Peter. Diyak magustuhan ti kasta pa nagsasaom kininanang Maylin. Ha? Manang. Nagalas mat ti kasta pa nagsasaomon iti inatayo. Awan respetong Maylin. Nasaya at tadda kang Peter. Agsasarita tayo man anaimbang. Pasensya ka ni tikas diya pa nagsasaok kitay, Manang. Kasanumat ngamin. Sugsugsugan na ka ni Nanang. Anya timpulong ni Nanang kan kamanang. Ang mga ninay-nayunan naman ng tistorya na. Da kayo adwa ti ayan ti parikot. Apay nga ipasayo ka nanang. At daw gali ni Nanang adimo ammo, idi nagabrod ka manang. Pangaasiyo tadiyo padaksan ni nanang. Anya aklase ti panagpampanunot ti adda kada kayo. Tapno ibagak kada kayo. Uray 5 aduling saan adimaw dawat ni nanang kanya. Ket no anyaman ti kasasaad yo ita. Saan nyo nga ipabasol iti sabali. Sakpay anagabrudak. Nagtutulagan tayo nga agturpos kayo iti kolehiyo. Ngam anya tinaramit yo. Ita kinuntra ni nanang ti panagdawat yo iti kwarta kanya. Gurain yun. Managing bubukod kayo. Mismo nga inatayo. Ngam pagpanunutan nyo iti saan anasayaan. Manang. Among kadino kasano ti panagsangit ni nanang tunggal umawag kanyak. Idi nagpasikog ka, ha, Maylin? Di kayak ni nanang, kat surwan nyo ti tumakder iti bukod yo asaka. Saan nyo anamnamaan ti mait-itad akwarta kada kayo? Ita, saan ko nga obligasyon ti mang sustento kada kayo? No aramidak kita, kasano ang makasuro kayo? Kan kasanumat ti masakbayan. Pawanan agpapada tayon amarigatan no kasta ti mindset yo. Iso nga agnakam kayo kuman. Saan la ati bagbagiyo ti pampanunutan nyo? Agnaed kayo dito'y daan abanay. Tada kami kininanang ti agnaed iti balay ko. Manang, di mi ka di mabalin ti makipagnaed ka na kayo? Saan? Tapno makasuro kayo at tumakder iti bukod yo asaka. Basta ni nanang laeng ti kadwak ti tabalay ko. Jakon ka ba lang ti kastoy, Peter?
Nadagsan unay ti trabaho dito garden. Kung saan nakatulungan, awanti ka nun tayo iti anak mo manang. Iso nga ganos ta No tinongpal ta siguro ti karita kani manang asay sayaaten ta ti panagadan ta. No saan ta kumasinayang ti sakripisyo da kananang. Mayat siguro matibiyag ta ita. Ada kumamot dakkel abalay ta akas kani manang. Nanyanay nga ron. Kitkastoy mo tabiyag ti pinili ta manang. Takderan ta tapno awanti makuna ti tattao kadata. Nang runa dananang kan manang kyara. Ay, ala. Ituloy ta nga ron nagtararamidin ta aling.